Swilo swi famba hi kurhula. Se mina ni ta sungula ka xirhami hi ku angarhela. Mina ni president ya timhisi, ni khensa timhisi namuntlha ni kurile hikokwalaho ka n'wina, ende ni mi loyi kahle ende ma loyeka. Se na swi khensa swilo sweswe. Se ka ba Elias a va ni vitana Sivara. Se mina ni tivi ba Elias na ha ri ntsanana, nga kwa ni ri ka Sabi Sabi, a ni ri majayivhani ka Two Boy, a ku nga tleriwi ende a va ri kusuhani na Two Boy. Va za va ya byela papa mina va ku loko u nga khuzi n'wana wa wena loyi va ta dlaya, hikuva mina a ni jayiva, a va beja hi mina, ni jayivela ti-case to tala ngopfu. Se a ku nga tleriwi ka Mqangani, ende a ku ri kusuhani na le ka vo Philippi ka Nghonyama. Lava ni tivaka kumbe va ta ya Joni va ya byela mhana mina va ku hayi n'wi vonile ra Jovico a ri nge se duma ngopfu, lera Jovico i re le ngomeni, hikuva hi suki hala Joni hi ta hala. Se va hleketa nga ku hayi vo papa a va hi yimbisangi. Se hayi mina hi 2006 hayi ni va landza le ngomeni le kusukisela na namuntlha. Sweswi a va hi tekanga ku hina vanhu va le Joni hi maxivuri, kasi hayi hi yimbile. Ende na ba Elias a va swi tiva ku ri vo sesi wa hina va khombisiwile le Joni a Midlands a tiforumini. Se sweswe no vula ku ri na va tiva, se mi nga swi teki nga ku no xava xikelele. Na yena luya ku nga lowa maphorisa lamakulu, na yena hi n'wi hluphile loko hi karhi hi kula, ni vula xivuri. U tshama a ta na hipo a kaya a yi yimisa ku hey mi khuza n'wana wa n'wina hi ta n'wi kandziya hi thayere leri. Mina ni pfuletela swikolo le Joni le, a ni ri comrade na ha ri ntsanana, hi hina hi fayetela swilo le Joni hi 76. Se xivuri a ta na hipo ya yena, ni n'wi twangi ni wa swi tiva na yena, a ni n'wi twangi ni hayi. A ku hi ka mutini wa tiva ni nga ku bohelela sweswi, ha na sweswi ha mara ni fikile ku ha ni rivaleleni ku ha xivuri ha ni mara namuntlha nkhensa ba xivuri. Hi vona va khomi Moroka, Orlando na Midlands. Ti vona leyi la ku nge se va na tijele, mara mina se tshama ni ya jele mina ni a ni va byela na maphorisa ku ri hey, yimani nyana na n'wina yi tleka mi tivi swilo swo tala, ni mafa na mina na fa manjheni why munhu a ta ku ripoteni mi pfumela swilo ku ri mi nga ri kona. Se ba xivuri hi vito ra Yesu na khensa na namuntlha mi kona, ni mi tivisa sweswe, kulani mi ya mahlweni, ha khensa hi vito ra Yesu. Mi nga vitani vito ra Yesu ntsena, tikereke is too much. You can choose the church that you want or you need. Swi huma ka n'wina sweswi. Ni khensa na ni khensa na lowa kepisi loyiwani a ri na kepisi yin'wana ku na yena ni n'wi sogorisile zone 7. Ni vula xa huku, ni za ni n'wi vutisa ni ku wena va ku xa huku, xa huku, xa huku yihi? A nga ni hlamulanga, a ri na kepisi yin'wana ya tani a karhi a ba xigubu. Ende a nga ku ni n'wi tivisa leswi hina hi lehile a n'wi hindza. Se xa huku na wena khomisa sweswe, na ku tiva zone 7 a kelekitso a wu ba xigubu, ende a ku cina maguluguta ku nga cini vafana, va cina ku khireka na misava. I vanhu lava va strong na vona. Se lavaya va heta ku vulavula loko ni nghena, hayi mi kumi vavasati hi swigubu phela vo tala, a mi loxela ni na van'wana va tshama Joni na papa mina a vo loxela. Ni vula ku ri i rito ra sweswi ku gangisa. Vo papa hina a va gangisiwanga, a vo vitaniwa le Joni, a ku ri na tirhandavula, va teka ntombi va yi nghenisa ndzeni, va vitana Gezani va ku phakathi. Gezani loko a nghena ku hey papa ku na munhu, va ku hey mi ta huma mi ri vanharhu kwalaho wena, ende swi tano ku huma mi ri vanharhu. Se hi tswalekile, hi kurile, a va zangi va endla ti-abortion leti mi ti endlaku. Vonani n'wina sweswi vo mhani mi tshika vana va n'wina loko va humela hi loko Xikwembu xi va katekisile xi va nyika vana, mi nga va byeli ku ri hayi n'wananga. Wa ha ri ntsanana, famba humesa khwiri, i xidyoho ka Xikwembu. Why n'wina mi hanya sweswi? Va tshikeni, tihosi ti lava vanhu. A swi tswalani swi ya mahlweni, swi ya kun'wana. Se hala a hi ri masirheni, ku na xitiviso. Va ka Magigele ve te n'wina ve le Joni, ho kombela. Mina loko ni nga ri kona ni president le masirheni, mi nga ti mi ta ti endla swi tibosi. Loko ku tirhiwa le, mi nga ti mi ta ku veveve veveve veveve. Va kwatile va ka Xirhami hikuza un'wana mu n'wi misi hi foxolo. Na loko mi dakwile, tshinelana tlhelo, hina timhisi hi ta cela, hi akela, hi seletela. N'wina mi yimela tlhelo, no problem. Se mi ta mi ta ti endla swibosaboswani swin'wani hala masirheni. Hi mina boss ya le masirheni, hi nkanu futhi, ni nge mi byeli. Se ni khensa na va ka Xirhami loko hi karhi hi va lavela ti-R_D_P. Va Xirhami ni khensile hikuva ma ni pfuxapfuxa. Ni nge heti hi minkarhi, no vula ku ri hi khensile. Ti-R_D_P ta n'wina a ti fambi kahle. Vo mhani, ku na masirha lama nga le ndzeni le. Loko mi nga ya tivi, mi nga fosteli. Hina hi lavi ku kwamula nkumba ni wait man. A ni ri mi va seleterile a ma ha va tivi. Se loko mi fostela ku nghena nghena le a ti A kumbe a ti C ka masirha ya khale, mi ta yi bayizisa. Hi? A ni ri tshama hi tshetsa. Na mablomu ya tshamile hala i sirha, i ndhundhuma, mi ta yi bayizisa. A hi endleni leswiya, hi ta mi nyika ti-R_D_P. Na mina ni ta mi nyika. Va vukosi ve te ni nga ha pandzeli vanhu switandi. N'wina haxani fole, hi ta cela, hi akela, hi tlhela hi teka 1500 hi nyika va ka Xirhami, ha nyikela. Se sweswi ha ma hi zonda kumbe mi hi zonda, hi vito ra Yesu le tirhi hi n'wina ni ma hi rhandza mi hi rhandzi le hi vito ra Yesu. Va vulavuli hi Yesu hahani va kwini? Ve te rhandza Yesu, rhandza Ye-, a ni ri mini, ha, no, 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 no ti yimbelelela, don't, hi xilungu va ri, please choir help me, no, don't help me. A ni vula ku ri rhandza Yesu, hikuva Yesu u te loko mo rhandzana na mina ni ta mi rhandza, na tatana u ta mi rhandza. Se wa wu rhandza Yesu hi ni karhi hi zonda, wa fa na loko u hleva, wa fa na loko u vulavula un'wana swa kahle, wa fa. Se a hi kombela hina timhisi ha mi khongotela please. Vuvabyi na leswo tlhavela na leswa swilo leswiwani, Mandela a nga tangi na vuvabyi. Yimani hi byela kahle swin'wana. Mandela a nga tangi na vuvabyi, a nga sayinelangi vuvabyi. Na yena Motlatse, na yena Mbeki, na yena Zuma, na yena Ramaphosa, mi nga va blame. A va endlangi vuvabyi vanhu lavawani. Swilo leswi hi nga swi nghenisa lawani, it's not a forced. But a ni mi chava ku fa sweswi. Why mi nga landzi Yesu? Hi vito ra Yesu hi dlaya xi lexi hela. Hi ho tshamela un'wana u ya hala, un'wana u ya hala, va ri long distance, hi ta swi kota ne le tindlwini, na loko ya fridge long distance, na loko ya tsema xinkwa long distance, a tikamareni long distance. Ha yimanyana n'wina hi mhaka lexi ya corona. Se a ni kombela ku ri corona yi hela, ya hi kavanisa, hi lahla hi vo ma 4, a hi swi tolovelangi leswi. Se va ka Xirhami lawani ku nga ti munhu ta ku time wasted, hi le ka Xirhami, hamba u nga tangi a swi lavi wena, a va hi tselelangi mapapila va ku next week Elias is going to die. No, it's a time of God. Mara a hi swaviseni Satan, na la Satan, na la demon, na la lufisa, na la diablos, hi va nyika Xikwembu ku ri va lwa na xona. Xikwembu xi rhandzile misava swonghasi, xi sa xi rhumela Yesu Kreste. Phela se a ni chumayeli mfundhisi, I don't take your job. No vula ku ri in the name of Jesus, Xikwembu xi rhandzile misava swonghasi, xi ko xi rhumela n'wana wa xona. Ma swi twa, u ti a ri swakwe. Yesu Kreste a nga zangi, mara u ngheni ka khwiri ra Maria, u ti a ri swakwe. That is why a fa tlhela pfuka. Mina loko no fa ni nge pfuki, hikuva a ni tangi ni ri swakwe, ni lo velekiwa hi N'wafamanda na Ndindhazi, i vatswari va mina. Yesu Kreste i n'wana wa Xikwembu. Xo hetisela, Ka Mdono ti 20 rand letiya ti nga humesiwa va vukosi va ri va ta mi hlengeleta hi ya endla fence. Lava va nga salela ndzhaku va ri hi September mali leyi yi va yi helerile. Laha mi hakelaka kona ko xeheta mugayo evukosini kwini kwini laha mi hakela ti 20 rand ta fence hi lava ku vamba fence laya. Se a hi kombela ku ri mi ya hakela ti 20 rand n'wina mi nge se ti hakela hi leswi va nga ni byela swona. Mufambisi wa ntirho yimani ta mi nyika mike ya n'wina no vula ku ri sweswi vanhu va khomi hi ndlala na swakudya a hi dyeneni kahle mi ta kuma munhu a phaka swakudya swo tala ma tiva mi ti khwiri leriwani ku na nyoka mi ni twa kahle MC mi kuma munhu va ku rhayisa ku yebo vuswa yebo kwembe yebo beetroot yebo pumpkin yebo salad ya mayonasi yebo yo byabya khavichi yebo ya huku yebo ya homu yebo eve a swi pfulanganyisa a yenini kakata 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 cold drink yebo a nyoka ya tle loko yi ta phaphama tithoyileti ti tele what money yowe you waste the product of food. Dyanani kahle nyoka ya tlela hi vito ra Yesu wa Nazareta. President, hi ku hatlisa ni ta kombela.